Yeḥya yettbeccir aɣḍas n ttuba. Deg wussan-nni, iban-d Yeḥya Aɣeṭṭas, yettbeccir deg uneẓruf n tmurt n Yahuda, iqqar-d: Tubet, beddlet tikli, axaṭer tagelda n yigenwan tqerreb-d. Fell-as i d-imeslay nnbi Icɛaya mi d-yenna: D taɣect n win yettɛeggiḍen di lxali, heggit abrid i Sidi Ṛebbi, semsawit iberdan-is. Yeḥya yelsa llebsa yettwaxedmen s ccɛer n welɣem, tabagust n weglim ɣer wammas-is, tamɛict-is d ibẓaẓ akked tamemt n lexla. Imezdaɣ merra n temdint n Lquds, tamurt n Yahuda, akked tmura i d as-d-izzin i wasif n Lurdun, ttasen-d ɣur-s iwakken ad d-qirren ddnubat-nsen. Netta yesseɣḍas-iten deg wasif-nni n Lurdun. Mi iwala aṭas n Ifariziyen d Isaduqiyen ad d-ittasen iwakken ad ttwaɣeḍsen, yenna-yasen: A ccetla n izerman, anwa i ken-isfaqen belli tzemrem ad trewlem i lḥisab i d-iteddun? Sbeggnet-d s lecɣal-nwen belli tbeddlem tikli. Ur qqaret ara kan i yiman-nwen: Sidna Ibṛahim d jeddi-tneɣ. Axaṭer a wen-d-iniɣ, Sidi Ṛebbi yezmer ad d-yefk i dderya n Ibṛahim seg idɣaɣen-agi. Attan ihi tcaqurt thegga ɣer iẓuran n ttjur, yal ttejra ur d-nettak ara lfakya lɛali, ad tettwagzem, ad tettwaḍegger ɣer tmes. Nekk sɣeḍseɣ-ken deg waman iwakken ad tubem, lameɛna ad d-yas yiwen yesɛan tazmert akteṛ-iw, ur klaleɣ ara ad fsiɣ ula d arkasen-is. Netta ad ken-isseɣḍes s Ṛṛuḥ Iqedsen akked tmes. Tazart deg ufus-is, ad yebrez annar-is, ad yejmeɛ irden ɣer ikufan, ma d alim ad t-yesserɣ di tmes ur nxetti.